Di'ak maluk sira, maluk telespetadores no ouvintes haree-na'in no rona-na'in GMN TV mak Kristu hadomi. Ita tama ona ba fulan Maiu, fulan devosaun, fulan Rozáriu Na'in Feto ninian. Maluk sira, fulan Maiu fó hanoin mai ita katak iha tinan 1917, hahú iha 13 de Maio to'o 13 de Outubro, dala neen Na'in Feto mosu ba ki'ikoan ou pastores na'in-tolu, Jacinta, Francisco ho Lúcia. Na'in Feto mosu ba pastores na'in-tolu, bibi-atan na'in-tolu, hodi husu ba mundu tomak liuhosi ki'ikoan na'in-tolu ne'e: Rezai o terço todos os dias. Maluk sira, reza tersu loroloron atu halo saida? Ba buat tolu. Na'in Feto nia mensajen importante mak ida-ne'e. Reza tersu tanba mundu presiza dame. Atu mundu hetan pás, dalan atu hetan pás mak ida Na'in Feto fó ne'e. Reza tersu loroloron ba pás iha mundu rai-klaran. Segunda intensaun, objetivu, tanba saida Na'in Feto husu atu mundu tomak reza tersu loroloron? Atu ema sala-na'in sira bele nakfilak, bele konverte, bele muda sira-nia vida, fila oin ba Maromak, fila fali ba dalan Maromak ninian. Hafoin ida terseiru, Na'in Feto konvida ema reza tersu loroloron ba ema ne'ebé mate ona, maibé klamar sei terus iha ahi purgatóriu nian. Ne'ebé buat tolu ne'e, intensaun tolu ne'e mak importante, Na'in Feto husu atu ita reza. Maluk sira, wainhira ita ko'alia kona-ba reza tersu, ita reza tersu tanba ita hotu hatene katak ita-nia fuan presiza dame. Dame iha ita ida-idak nia fuan. Dame iha ita-nia família. Dame iha ita-nia sosiedade. Dame iha ita-nia nasaun. Dame iha ita-nia mundu. Ita hotu hatene katak dala barak ita-nia fuan la iha dame. Dala barak ita-nia fuan la hakmatek. Dala barak iha ita-nia uma laran, iha ita-nia família, la iha dame, la iha domin. I dala barak mós ita rona iha nasaun sira seluk, iha asaltu, iha tentasaun, iha estragus, ne'ebé maka terrorista sira ne'ebé hakarak atu estraga ema barak nia vida. Ita rona igreja barak rahun. Ita rona dala barak atentadu sira iha ró, iha komunidade, iha festa boot, iha ne'ebé de'it. Ita rona ema barak lakon sira-nia vida, ema barak mate. Ida-ne'e hatudu katak mundu ohin loron ne'e presiza ita reza. Mundu ohin loron ne'e presiza dame. Maibé tanba mundu ohin loron, ema barak buka buat oioin ne'ebé la'ós Maromak, la'ós lori dame ba ema nia fuan, ba ema nia klamar. Tanba ne'e mundu ohin loron, hosi parte ida riku ba daudauk, hosi parte seluk matenek ba daudauk, hosi parte seluk boot ba daudauk, hosi parte seluk teknolojia avansada, buat barbarak ne'ebé iha mudansa. Maibé tempu ne'ebé iha mundu buat barak avansa, buat barak marka prosesu, progresu, iha momentu ida-ne'e ema hakiduk ba kotuk iha ema nia fiar ba Maromak. Tanba ne'e maluk sira, tersu, dalan ida ne'ebé Na'in Feto oferese atu mundu bele hetan fila fali dame, hetan fila fali hakmatek, hetan fila fali pás. Segundu, tanba saida mundu la iha dame? Tanba mundu fila kotuk ba Maromak. Tanba ema fila oin buka rikusoin mundu nian, buka fama mundu nian, buka glória mundu nian. Maibé ema moris halo sala ba malu. Ema fila kotuk ba malu, ema la respeita malu, ema la hadomi malu. Nune'e mós, ema fila kotuk ba Maromak, ema fila kotuk ba buat di'ak, ema fila kotuk ba Maromak. Tanba ne'e maluk sira, keta haluha. Segunda intensaun mak ida-ne'e. Ita reza tanba ita presiza konversaun. Ita presiza muda ita-nia vida, ita presiza transformasaun, ita presiza mudansa. Ita presiza hatene katak buat materiál ne'e iha okos, buat materiál ne'e ba isin, maibé ita presiza buat ruma ne'ebé aas liu buat materiál. Ita presiza haree malu hanesan i haree Maromak aas liu buat hotu. Maluk sira, primeira intensaun, primeira mensajen, segunda mensajen, Na'in Feto husu ita reza. Ita reza mai ita ne'ebé sei moris iha mundu ida-ne'e. Ita reza mai ita ne'ebé sei luta maka'as atu bele sai nafatin Maromak nia oan di'ak iha mundu ida-ne'e. Terseira intensaun, bolu ita-nia atensaun hodi hanoin katak ita-nia maluk barak, ita-nia família, ita balu nia inan-aman karik, ita-nia avó sira, ita-nia tiun-tian karik, ita-nia família ruma mate tiha ona. Ita la iha serteza sira-nia klamar iha ne'ebé. Se sira-nia klamar iha lalehan ona, graças a Deus. Sira hatene luta, hatene moris iha mundu, maibé foti neon ba ona Maromak. Maibé se sira terus iha purgatóriu, ida-ne'e mak intensaun ikus ne'ebé Na'in Feto husu atu ita reza. Ita reza tanba sira mate ona. Sira seidauk to'o iha lalehan. Sira sei viajen, sira sei iha klaran hela. Atu sira bele to'o iha lalehan, hamutuk ho Maromak, presiza ita-nia orasaun. Sira rasik labele halo ona buat ida ba sira-nia an. Sira labele reza ba sira-nia an. Sira labele hadi'a ona sira-nia vida. Tanba ne'e, Na'in Feto husu atu ita reza ba klamar sira ne'ebé sei terus iha purgatóriu, atu sira bele hetan perdaun ba sira-nia salan lalais, atu Maromak bele hamoos lalais sira-nia klamar, atu Maromak bele hapadak lalais sira-nia tempu iha ahi purgatóriu, ou iha purgatóriu, atu sira bele bá lalais iha lalehan. Entaun maluk sira, mai ita hanoin. Ita ne'ebé sei moris, Na'in Feto husu atu ita reza ba ita-nia unidade iha igreja. Ita hotu hatene katak dame iha mundu la iha tanba ita la iha unidade. Dame iha mundu la iha tanba ita-nia diferensa sira. Ita haree liu ba diferensas, haree liu ba pluralizmu, haree liu ba kór oioin, duké haree katak ita ne'e maske iha diferensa, maibé ita ida de'it, ita hotu Maromak ninia oan. Entaun maluk sira, atu mundu bele hetan pás, atu mundu bele hetan hakmatek, ita presiza Na'in Feto ninia intervensaun. Ita presiza Na'in Feto ninia tulun, presiza Na'in Feto nia harohan-da'et. I atu ita bele hetan dame ida-ne'e, ita presiza konverte. Ita presiza haree ema seluk hanesan ita-nia an rasik. Ita presiza tau ita-nia an hanesan maluk ba ema sira seluk. Ita presiza loke oportunidade atu ema seluk tama ita-nia vida, atu ita labele taka an ba ema ne'ebé fiar diferente hosi ita, krensa diferente hosi ita, i kultura diferente hosi ita, kór la hanesan ho ita, ema ne'e hosi rai seluk. Wainhira ita nakloke ona ba ema sira ne'ebé diferente hosi ita, iha tempu ida-ne'e ita dehan katak dame é posivel. Dame ita bele hetan. Nune'e mós, kuandu ita hetan ona dame, sinál katak ita konverte daudauk ona. Entaun maluk sira, keta haluha, wainhira ita reza, ne'e hatudu ita iha devosaun. Devosaun ne'e la'ós buat seluk ida. Devosaun ne'e ita hateke ba santu sira-nia ezemplu, hateke ba santu sira-nia fiar, hateke ba santu sira-nia entrega an tomak ba Na'i Maromak. Ita buka atu aprende buat ruma husi ne'ebá. Entaun ita fiar ba Na'i Maromak liuhusi santu ida ninia ezemplu. Ita husu santu ida nia harohan-da'et. Ita husu santu ida nia tulun. Ita husu santu ida ninia protesaun. Husu santu ida nia orientasaun mai ita. Atu ho santu ida ninia tulun, ho santu ida ninia intervensaun, ho santu ida ninia harohan-da'et, ita bele brani husik buat mundu nian atu bele hakat liu ba to'o iha Na'i Maromak. Entaun maluk sira, parte ida-ne'e kuandu ita ko'alia kona-ba devosaun, ita Timor, devosaun forte tebetebes. Ita-nia devosaun ba Na'in Feto nu'udar inan espirituál, inan peregrina, ne'ebé tulun ita oan peregrinu sira atu hatene la'o rai, atu labele laran metin de'it ba buat mundu nian. Hamutuk ho Na'in Feto, Na'in Feto bele lori ita ba to'o iha nia Oan Jesus Kristu, bele hosi nia Oan Jesus Kristu, bele lori ita ba to'o iha Aman Maromak. Maluk sira, fulan Maiu, fulan Rozáriu, fulan Na'in Feto ninian, fulan atu ita reza tersu, tuir Nai Feto ninia mensajen, tuir Nai Feto nia pedidu. Mai ita haka'as an ba, ho ita ninia devosaun ne'ebé ita halo ba Nai Feto, halo ba santu sira, bele tulun ita lori ba to'o iha ita-nia adorasaun ba Nai Maromak rasik. Maluk sira, ita reza tersu. Ita halo ita-nia devosaun ba Nai Feto, ba santu sira. Maibé, ita hatene katak ita halo ita-nia devosaun, ita reza ita-nia tersu, maibé ita-nia devosaun tenke ser lori ita ba transformasaun, lori ita ba moris foun. Ita-nia devosaun tenke ser lori ita ba moris foun. Se ita-nia devosaun, ita-nia tersu, la lori ita ba transformasaun, la lori ita ba konversaun, ita seidauk to'o iha adorasaun. Tanba ne'e maluk sira, keta haluha. Santu sira tulun ita. Santu sira hatudu dalan mai ita. Santu sira lori ita atu ba to'o iha Aman Maromak, ba to'o iha Jesus Kristu. Iha espresaun ida ne'ebé baibain ema dehan iha latin: Per Mariam ad Christum. Liuhusi Maria, ita ba to'o iha Jesus Kristu. Liuhusi Jesus Kristu, ita ba to'o iha Padre Eterno, iha Aman Maromak. Tanba ne'e maluk sira, santu sira hanesan matadalan de'it atu lori ita ba adora Maromak, atu lori ita ba tama iha ita-nia adorasaun ho ba Nai Maromak. Maluk sira, adorasaun iha latin dehan katak adorare. Adorasaun ne'e espresaun ida ne'ebé kle'an tebetebes. Espresaun ida ne'ebé aas liu buat hotu, hodi dehan katak nia tau iha konsiderasaun ne'ebé aas liu, ou ema ruma, iha parte relijioza ninian, bolu ema hotu-hotu atu dehan katak ema hotu-hotu iha devér morál atu tau Maromak iha aas, parte ne'ebé aas liu, i ninia fiar kle'an liu iha Nai Maromak. Ida-ne'e atu dehan mós katak ema ne'ebé adora Maromak, nia hatene rekoñese katak Maromak ne'e aas tebetebes, Maromak ne'e importante, Maromak ne'e boot tebetebes iha ninia vida. Maromak la iha, nia labele iha. I nia rekoñese nia an katak iha Maromak ninia oin, nia ki'ikoan demais, nia kbiit-laek, nia la soi, nia la serve. Tanba ne'e, ema só bele halo buat ida: hakne'ak iha Maromak nia futar oin, hateke ba buat hotu, maravillas, buat boot, buat kmanek ne'ebé Maromak halo ba nia, nia hatene agradese. Hateke ba nia frakeza, hateke ba nia sala, hateke ba nia falla, hateke ba buat hotu ne'ebé ladún di'ak, ne'ebé sai nu'udar nia realidade ema ninian, nia hakne'ak hodi husu perdaun. Ikus mai, ninia objetivu loloos mak ida-ne'e: adora Nai Maromak, atu muda nia vida, adapta nia vida tuir Nai Maromak ninia hakarak, tuir Maromak ninia vontade. Transformasaun, mudansa de vida. Husik rikusoin mundu nian, husik buat hotu mundu nian, atu nia moris ba de'it Nai Maromak. Maluk sira, ita koñese santu sira lubuk ida, São Francisco Xavier, São Francisco de Assis, Santo Inácio de Loyola, Santa Madalena de Canossa, i santu barbarak barbarak iha mundu ida-ne'e. Santu sira ne'ebé ha'u temi daudaun naran ne'e, sira ne'ebé husik rikusoin mundu nian, husik pozisaun sosiál, husik grandeza mundu nian, família ninian, husik glória mundu ninian, tan de'it ba Maromak nia glória, tan de'it ba Nai Maromak. Nia fó nia an nu'udar instrumentu simples ida atu lori ema barak ba adora Nai Maromak. Nia hamohu nia an, nia la interese tan buat ida, nia tau de'it nia an hanesan buat simples oan ida ki'ikoan iha Maromak nia futar liman. Nia oferese nia an, Maromak uza atu dada ema seluk, atu lori ema seluk ba de'it Nai Maromak. Maluk sira, tanba ne'e fulan Maiu, fulan Rozáriu Nai Feto ninian, mai ita reza, mai ita halo ita-nia devosaun forte ba Nai Feto, nune'e mós ba santu sira, atu ikus mai ita la'ós para iha reza tersu, maibé ita reza ita-nia tersu, atu ikus mai ita bele hakat ba adorasaun. Maluk sira, Devosaun hanesan pasu primeiru ne'ebé ita hakbesik an ba Na'in Feto, hakbesik an ba santu sira, atu ikus mai Na'in Feto ajuda ita, lori ita ba tuku tuur hodi adora Nai Maromak mesak ida de'it. Maluk sira, ko'alia kona-ba adorasaun, ohin loron ita adora buat barbarak ne'ebé la'ós Maromak. Tanba ne'e mai ita haka'as an ba. Husu Na'in Feto nia tulun atu ita labele adora buat ne'ebé la'ós Maromak. Hamutuk ho Na'in Feto, ita adora Maromak ida de'it. Adora Maromak iha espíritu no lia-loos.